Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ April ha pa 9 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve lehˬ, 31 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 1 te leh 3 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ngaˬ nawˬ geh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ sho kuiˬ lo taˇ gaˬ tcuh laˇ-oˆ. Nawˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh chi beuꞈ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ nawˬ lehˬ ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ngaˬ ve htanˬ tuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ lehˬ ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ leh ngaˬ ve htanˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ka tiꞈ cawˬ taˍ hk'e ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ leh mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ te to chehˇ ve haw loꞈ k'oˍ hk'a shuˍ shawˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, g'uiˬ baˇ hk'oˆ taˆ-a, g'uiˬ baˇ hawˆ yaꞈ-a, mvuh mvuh nehˬ nehˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ ve, maˇ gaˇ law taˍ ve, naˬ beuˬ maˇ k'oˆ, chehˇ haˍ cawˬ ve maˇ k'oˆ, tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ ve, leuˉ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw te toˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ maˇ cawˬ, gawˇ-e te laˇ k'o, oˇ a moˍ teˇ hkui k'o mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ ve gaˬ la ve yoˬ tehꞈ shiˍ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ shoˍ shaꞈ tuˬ maˇ cawˬ leh, gawˬ lehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, maˇ maw maw k'o ngaˬ hui geh lo mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'e le ve teˇ ceuˬ ceuˬ laˬ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, suhˉ ve hk'aw taˍ ve hk'a sha sha-e ve yaꞈ k'aw teˇ caˇ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ to chi kaꞈ, naˬ ve, mawˇ ve, leh suh ve htaꞈ ponˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Maˇ naˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ naˬ sheˍ ve ceh yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o naˬ la tuˬ yoˬ. Maˇ mawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi mawˇ la chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma awˬ hkiˇ shawˍ k'aꞈ shawˍ, hk'aˬ ma gu g'a gu, a shaꞈ uiˍ la ve hk'e mawˇ la tuˬ yoˬ. Maˇ suh gaˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o g'a suh tuˬ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo suh ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, naˬ ve leh mawˇ ve k'oˆ ve chi ve awˬ kaˍ lo ngaˬ hui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve ga laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha cawˬ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve htanˬ kuiˬ, ngaˬ hui ve ponˬ kuiˬ, ngaˬ hui ve hpu kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve lehˬ a shu le k'o, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ, yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve htanˬ kuiˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve hpu kuiˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve ponˬ kuiˬ hpehꞈ ve awˬ lawn, yehˬ chi g'aw k'ai taˍ ve 31 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh 31, 1 leh 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ taˍ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'e le ve awˬ lawn shehˆ maˬ g'a mawˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Yoˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇnaˆ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ Niˉnaˍveˍ venˇ lo k'ai tcuh ve htawˇ, yawˇ lehˬ Niˉnaˍveˍ venˇ lo maˇ k'ai leh Taˍsuˆ venˇ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ lonˉ htaꞈ meuˆ laˬ piˇ lawˬ ve yoˬ ceˇ. Haw loꞈ k'oˍ htaꞈ hteꞈ piˇ leh haw loꞈ k'oˍ chehˇ ve chaw kawˆ jaˇ leh a shu yawˇ G'uiˬsha yawˇ ca ve mawˇ teˇ hpaˍ g'awˇ baˬ ve, yaꞈ hk'aˇ Yoˇnaˆ awˬ haw loꞈ k'oˍ hk'e tawˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ chehˇ ve awˬ lawn k'awꞈ na nyi htaˇ, yawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, nawˬ a shu oˉ k'oˍ pui ve le k'oˆ, yawˇ miˬguiˬ mvuhˇ naw te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha oˇ k'ai tcuh laˇ, oˇ maˇ k'ai chaw pawˆ laˬ leh chi hk'e hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, ngaˬ awˬ to htaꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, Yoˇnaˆ htaꞈ iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu htaˇ ngaˇ lonˉ hehˆ dawˬ sheˍ ve yoˬ. Ngaˇ lonˉ peˬ hk'aw yawˇ shehˆ nyi g'a chehˇ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ kaꞈ dehˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yoˇnaˆ yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˇ htaˇ ngaˇ lonˉ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpeꞈ tawˆ piˇ leh, Niˉnaˍveˍ venˇ lo k'ai leh bon hkawˇ ca maˍ e ve k'oˆ ve chi htaꞈ Yoˇnaˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui k'o ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇnaˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ chi aˬ htoꞈ ma pa taw gaˬ la ve le k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na, G'uiˬsha te tcuh ve kanˉ htaꞈ yawˇ maˇ te. G'uiˬsha k'ai tcuh kuiˬ maˇ k'ai, maˇ k'ai tcuh kuiˬ k'ai ve, G'uiˬsha htaꞈ hehꞈ hkehˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ tawˍ daꞈ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve, oˉ k'oˍ heh ve, naˍ paw htu ve, k'oˆ maˇ g'a maˍ maˇ g'a ve Yoˇnaˆ G'uiˬsha maˍ piˇ gaˇ ve pa taw, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ lonˉ htaꞈ meuˆ laˬ tcuh piˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ maˇ te leh nawˬ htaˇ nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ kaoˆ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ tuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ laˬ ve hk'e le ve tuꞈ ve hkanˍ ve, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, Yoˇnaˆ hk'e le G'uiˬsha dawˇ nawˇ, ngaˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh chi hk'e hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ te pa taw chi hk'e hpehꞈ ve k'oˆ leh k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ k'awꞈ k'oꞈ e k'o, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ maˇ awˬ ve lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, a shu yawˇ te gaˇ ve htaꞈ tiˉ te chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, kanˉ te kuiˬ hk'oˆ luˬ ve shoˇ ve g'a hpfuhˇ ve, naˬ ve gawˬ ve g'a hpfuhˇ ve, shu maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ laˇ k'o, oˇ ngaˬ chi G'uiˬsha hkawˇ maˇ na pa taw hpehꞈ ve pa taw, k'oˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ k'awꞈ lawˬ hkawˉ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ k'oˆ ve ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ lawꞈ ve, caˇ nyi lawˇ nyi ve, beˬ ve lawˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ tcuh puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw, oˇ hk'e g'a hpuˇ k'o, G'uiˬsha hpawˇ hpfuhˆ k'oꞈ e-a k'oˆ ve teˇ maˬ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ leh G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'oꞈ e tuˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 35 te leh 41 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haw lawꞈ k'oˍ htaꞈ ciˇ leh iˉ kaˆ co paˉ lo hkanˍ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ huiˍ jaˇ ve pa taw, haw lawꞈ k'oˍ mehˍ lo zuhꞈ taˍ ve, iˉ kaˆ awˬ k'aw ji lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˍ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ tawˆ e ve pa taw, shehˍ k'aw hkui gaˬ htaˇ mvuhˇ haw g'aˇ hteꞈ meuˆ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, mvuhˇ haw meuˆ g'uiˬ baˇ meuˆ a laˇ k'o, g'uiˬ baˇ chi awˬ haw lawꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ la ve, laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aˇ tawˆ chehˇ ve maˇ g'aˇ-oˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca na-o, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ la yoˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca na nyi ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tu la leh, nawˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ yonˍ ve maˇ cawˬ laˇ, chi hk'e ceh kaꞈ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ taꞈ iˉ chehˇ-oˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ-a htaˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ chi dehˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui ngaˬ hui geh lo chehˇ-a ve kaꞈ, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ hk'aˬ ma cawˬ ve le maˇ cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ gaˬ puiˉ ve yoˬ. Bon te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ma, bon lawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ma, G'uiˬsha ve hpu taˇ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ma, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ kaꞈ maˇ te, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve tiˉ te chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e kaꞈ naˬ laˇ ve, chi hk'e kaꞈ luˬ laˇ ve, chi hk'e kaꞈ shoˇ laˇ ve, chi hk'e kaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui chehˇ-a ve kaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh lo mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ g'a hpfuhˇ ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma taˇ luˬ. Ngaˬ hui ve yonˍ ve nyi ma htaꞈ caˇ nyi chehˇ ve, hk'aˬ ma yonˍ ve le. Ngaˬ hui geh chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ ma peu ve le. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh ceh yonˍ ve le. Chi ve htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi laˇ gaˇ ve pa taw kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, bon te chehˇ-a kaꞈ g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ htaˇ, yonˍ ve awˬ g'aˇ yeˬ piˇ-oˆ. Yonˍ ve yeˬ tuˬ awˬ pon caˇ nyi lawˇ nyi laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ, chi awˬ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, tcuh yaˇ lehˬ 27 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ hpehˇ leh Roˉmaꞈ venˇ lo k'ai ve, G'uiˬsha hpawˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ lonˉ meuˇ-a laˇ ve, yawˇ ciˇ-a ve chaw 276 g'aˇ cawˬ ve, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ maw maw g'a hpuˇ le k'o, 14 nyi hk'a gaˬ g'a hpuˇ ve, 14 nyi hk'a gaˬ maˇ caˇ maˇ dawˬ pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve, Ciˇ caꞈ, ciˇ caꞈ k'oˆ ve, haw lawꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ-e tuˬ awˬ pon aˉ hkeh hk'a dehꞈ hpeh tsuhꞈ ve, oˇ ve hk'a shuˍ haw loꞈ hk'aw cawˬ ve mawˇ haˉ ve awˬ vuiˬ teˇ, hehˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, 14 nyi hk'e gaˬ ve yawˇ haw lawꞈ k'oˍ lonˉ chi a meuˇ leh, miˬguiˬ cawˬ kuiˬ paˉ awˬ meuˇ teh laˇ htaˇ, haw lawꞈ k'oˍ kaꞈ paˆ-e ve yawˇ hui kaꞈ, co awˬ hk'aw lo k'awꞈ taˆ-e leh yawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a peu-eˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, haw lawꞈ k'oˍ hk'aw lo haw lawꞈ k'oˍ maˇ g'a luˬ-e tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te le. Aˉ hkeh te leh hk'a dehꞈ tsuhꞈ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ, hawˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ yuˬ baˬ ve leh, yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui k'ai chehˇ htaˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ g'a hpuˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a vuiˇ daꞈ tuˬ hk'a leh hpeh tsuhꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˉ caꞈ hkeh hpeh tsuhꞈ ve hk'e hpeh tsuhꞈ tuˬ loˍ ve. G'oꞈ hkeh shehˆ caˆ yuˬ vawꞈ taˍ ve aˉ caꞈ hkeh naˬ caweh maˇ cheˆ tehꞈ, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ 42 awˬ hk'aw k'oˆ ve hk'e le. Hpeh tsuhꞈ ve k'oˆ ve chaw, yeˬ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Teˇ maˬ k'oˆ teˇ maˬ toˆ, teˇ maˬ k'oˆ teˇ maˬ toˆ, hpeh tsuhꞈ yeˬ tuˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hto piˇ, teˇ pawˆ teˇ pawˆ bon lawˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpeh tsuhꞈ leh yeˬ tuˬ loˍ ve hk'e le. G'uiˬsha hpawˇ hk'aw ve awˬ vuiˬ naˍ naˆ hawˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ k'o g'a chiˇ baˬ ve hk'e, ngaˬ hui hpfuhˇ maˇ g'aˇ ve ngaˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o yuˬ baˬ, nawˬ hk'aw taˇ keu-a yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve hk'e, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'e le ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve hawˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh g'aˇ va tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˍ daꞈ haˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, paw la ve awˬ yanˇ te leh suh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'e le ve ngaˬ hui maˇ faˍ maˇ liˇ te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a yaꞈ piˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ taˇ ponˬ leuˉ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ taˇ ponˬ leuˉ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve yonˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ piˇ leh, haˍ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ loˍ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ k'uˉ tiˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ k'uˉ tiˍ taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve ponˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'uˉ tiˍ taˍ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ ponˬ maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ponˬ maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ k'uˉ tiˍ taˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˇ la tcuh laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ loꞈ-e sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a henˇ peuˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve hpfuhˇ kuiˬ, peunˇ kuiˬ, ponˬ kuiˬ, htanˬ kuiˬ nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'e le ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, leh G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'uˉ tcuhˉ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ ce ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e le, hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve meuꞈ caˇ vaˇ caˇ ve, lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ ca ve ngaˇ biˇ ve shaˍ bawˆ-e ve htaꞈ tanˬ leh g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ shu htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ gu laˇ leh, shu htaꞈ piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laꞈ sheh chi leh ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui ve laꞈ sheh chi peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ ngaˬ hui ve hkui sheh htaꞈ maˇ k'oˆ, meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ tawˍ taˍ laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ nyi ma awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon g'a leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi htaꞈ loꞈ-e tuˬ kuˬ gu hehnˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, shinˉ nyi awˬ pon ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ na tuˬ awˬ pon nyi ma gu g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ gu chehˇ chehˇ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ piˇ leh, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ piˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'a leh maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ yawˇ htaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ mehˍ. Co ha yaꞈ k'aw k'awꞈ kuˬ hkawˇ na sheˍ. Laꞈ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ hk'a shuˍ bon cheuˬ. Laꞈ tsuhˇ laꞈ shaˍ g'uiˬ awˬ hpawˇ hk'a gaˬ ha lehˬ bon hkawˇ bon k'ai chehˇ ve. Teˇ ceuˬ ve maˇ mawˬ bon suhˍ k'ai chehˇ. Co ha te ve yaꞈ k'aw k'awꞈ k'ai chehˇ. Mvuhˇ haw g'uiˬ vaˇ uiˍ jaˇ leh awˬ g'aˇ luˬ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma luˬ chehˇ luˬ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui dawˇ law ve awˬ hk'aw, a shu chaw daꞈ g'uiˬ hk'a suhˍ k'ai chehˇ. G'uiˬsha ve teˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ mawˬ, yawˇ ve hk'aw g'uˇ suhˍ bawˆ k'ai chehˇ. Yawˇ yeˬ ve hk'aw g'uˇ suhˍ k'ai lawˬ. Nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ taˍ piˇ. Yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'awˇ taˍ, yawˇ tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve. Teˇ chehˇ ve maˇ mawˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ. Co ha te ve yaꞈ k'aw k'awꞈ k'ai chehˇ. Mvuhˇ haw g'uiˬ vaˇ uiˍ jaˇ leh awˬ g'aˇ luˬ Yaꞈ hk'aˇ nyi ma luˬ chehˇ luˬ chehˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui dawˇ law ve awˬ hk'aw, a shu chaw yaˇ hui hk'a suhˉ k'ai chehˇ. G'uiˬsha ve teˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ mawˬ, yawˇ ve hk'aw g'uˇ suhˍ bawˆ k'ai chehˇ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aw k'ai loˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ g'a vaˇ loˬ. Hkriꞈ awˬ moˍ htaꞈ miˬguiˬ yaˇ dawˇ law. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ co co yeˬ chehˇ. Teˇ chehˇ ve maˇ mawˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ. Co ha te ve yaꞈ k'aw hk'aw k'ai chehˇ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˆ uiˍ jaˇ leh awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma luˬ chehˇ luˬ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui dawˇ law ve awˬ hk'aw, a shu chaw yaˇ hui hk'a suhˉ k'ai chehˇ. G'uiˬsha ve teˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ mawˬ, yawˇ ve hk'aw g'uˇ suhˍ bawˆ